Miya kwrak salo horni damchi tamma jora Siddai PS ni naimwthangrok ereng ereng Suresh Debbarma tei Sukumoni Debbarma no romwi twlangkha. Abono kitingwi tini bikhop misil twiwi Twi Raja lamao hor mwchwng laikha. Sunaini simi Aguli thangmani lahar muthubwi tonijakha. Naimwthangni khukni kok manya sak lahar kasujaknai hwnwi khorang tisakha Tipra Mothani adongrok. Tini bikhop rally khaijakmani tamo mul uddesho tamo? Tini bikhop misil khaijakmani issue wngkha omono chini Tipra Mothani leader rokno ereng ereng romnani warrant issue khaiwi miyao o Twiraj kamini tai Bak kamini chini Tipra Mothani leaders rokno romwi twlangkha. Twlangmani pore jonogon nokhorkha, prai 4-5 ghonta borno tonma pore phiyogwi rohorkha. Eirokom sorojontro, mo sorojontroni biruddhe chwng tini oro chini bikhop misil. Oboni uklogo ekmatro Ratan Nath tongo. Ratan Nath ni kok bai o elakani jara Jonojati Morcha khainairok, jara BJP khainairok, borokno tatal kok sawi oroni chini bororokno case, mithya case, tatal case rinani bagwi borok sorojontro khlaio. Aboni protibadeno chwng tini oro chwng bikhop misil khaio. O bikhop misilni porebo jodino chwng chini borokni mithya mamla case rwmani protyahar khaiya khai, ongya khaiba kami kamio police riwi bibhinno sorojontro khaiwi je borokno romnani bagwi chaitokmano bondo khaiya khai, chini choba teibo cholinai, chini choba teibo kwrak wngnai, boni bagwi chwng tini oro lahar kasunai, lahar kasui jodi police jodi omo jodi chini kok khnaya khai, chini khorang khnaya khai, chwng National Highway thangnai, National Highway thangwi chini andolono chwng khlainai, chini andolon chwng kuno din oro chwng siring siring tonglak, chwng siring siring tongyani bagwi chwng tinini simino chini choba chengkha, tini election bo gusrang nai, chwng kuno din yakarya. 30 bosor, 30 bosor o Ratan Nath o elakani protinidhi wngwi elaka unnayonmulok kam khaiya, elakani jonogonno chakri riya, ono elakao kuno naikini khaiya, elakao porjonto phai nai phaina proyojon mone khlaiya. Boni bagwi chwng tini oro protibad khaidu. Khorok bwswk, khorok bwswk romjakha? Khoroknwi romjakha. Khoroknwi. Sukromoni bai Suresh. Kintu miya jonogonni chap khlaiwi, jonogonni chap khlaiwi, jonogonni chap khlaiwi se borok bondo ma khaikha. Horni dam bwswko phaino phai. O Ratan Nath o elakani protinidhi wngwi elaka unnayonmulok kam khaiya, elakani jonogonno chakri riya, ono elakao kuno naikini khaiya, elakao porjonto phai nai phaina proyojon mone khlaiya. Boni bagwi chwng tini oro protibad khaidu. Khorok bwswk, khorok bwswk romjakha? Khoroknwi romjakha. Khoroknwi. Sukromoni bai Suresh. Kintu miya jonogonni chap khlaiwi, jonogonni chap khlaiwi, jonogonni chap khlaiwi se borok bondo ma khaikha. Horni dam bwswko phaino phaikha? Hoito 12ta 1ta o sikok hai khe, 1ta 2ta o hamni sabo sikok, salo somoi maliya da borok. Bo PS ni police. Sirai PS, Sirai PS, SDPO ni netritwe, oroni OC ni netritwe, BSF, CRP tubui, omo hai khe chini tong kosong tongnai rokno romnani chesta khai tongo. O kok thai muitu narwk khai chwng 2021, 9 tarik, 9 tarik April obo, omo hai khlaino chini borok rokno tamo nukha chini bubagra jokhon Mohanpur SDM office o phaio, chwngno counting ni I card porjonto rina nailiya. Bubagra khanai jokhon phaiphru, bubagrani upor akromon khaikha, bubagrano butharna naikha. Ei Ratan Nath, Ratan Nath Bubagrano attack khlaiwi butharna naikha, Bidhan Sabha chirikhokha, Ratan Nath Bidhan Sabha bo haino Bubagrano opoman khaikha. Boni bagwi omo hai khe tabuk bo sorojontro khlaiwi oro hoito bo yoknani, oro hoito bo bujina nai tongo. Chwng poriskar sabdhan khe rwnaio, এইভাবে কোনোদিন রাজনীতি চলবে না। এইভাবে যদি সস্তা রাজনীতি করতে চায় বারবার। Je tini nongni rally tamno mul uddesho tamo? Tini ni chini rally uddesho hwnkhe miya horo hothat khaiyai chini Purbo Noaghali ni VC ni member kwthamno romwi naphaio, abo tamo karon bo chwng sai miya, aboni bagwi chwng tini protest rally khaio. Karon chwng sai mana nango, tamoni bagwi ereng ereng khe chwng romjaknani. Khorok bwswkni nukhungo thangwi amtwi hai khe police rok thangkha? Borok khorok khungtham nogo habwikha, hor dibor 12ta rogo no borok phaio. Nwng majra tongkhai nwng salono nwng rom phaidi chwngno nangkhai chini tamo chini fault tong. Tai nwng hor dibor phainale nwng tamo ba? Nwng aboni jawab chwng naio tabuk. Tamni bagwi police bini nukhungo kamani mul uddesho tamo? Kuno na kese kereng nanglai BJP bai? Kese kereng abo to chwng kuno khnaya ko, kese kereng da wngya chwng abo saimanya. Kuno phano chwng khnaya ko kese kereng wngmani chwng ta elaka kaisa ble chwng saimana ko. Chwng kuno phano saimanya abo court case. Hambai.